Kita lagi ada kasus baru ya ini. Jadi klakson ya, tanda klakson gitu lah, yang buat biasanya sen kalau dipencet kayak kemarin bunyi gitu. Tapi ini nggak di sen juga bunyi ya. Ini kita sen dalam keadaan off ya, nggak ada yang nyala sennya. Kita coba kontak. Tapi nyala terus teman-teman. Oke, sebelumnya kita cek dulu ya teman-teman. Jadi kalau ngesen nyala, dan kalau sennya dimatiin pun tetap nyala. Oke, kita cek dulu teman-teman.